Changsatai rimchaksoa ripengrang, ia RCO video classes-ona. Ia video class-o anga trigonometry chapter 8, exercise 8A-ko ra·na namnikenga. Mijao class, skanggipa class-o mitam mitam exercise-rangko ka·aha. Indiba da·o anga mitamrangko ka·angtaigen. Indiba ia exercise-rangko ka·na skang anga formula-ko revision on·na namnikbea. Jekai, number 1, ua angni method on·ani gita sine-ni formula-de mai opposite by hypotenuse, nikode cos-ni formula-de adjacent side by hypotenuse, aro tan-ni formula-de, iano theta-ba ong·na man·gen, phi-ba ong·na man·gen, anga mamungkoba sejaenga. Dakemina opposite by adjacent, number 4, cosec is equal to hypotenuse by opposite, aro number 5, sec is equal to hypotenuse by adjacent, aro cot is equal to adjacent side by opposite side. Iako maidake ka·na nanga, maidake find out ka·na nanga, anga skanggipa classes-o explain ka·a. Na·a ia lecture 1B-ko nikuja ong·ode, 1B-ko re·ange playlist-niko nibo, maidake ia formula-rangko jakkalna nanga, maidake derive ka·na nanga, anga uano details skiaha. Unigimin anga ia da·ode skitaijawa. Indake da·o anga exercise 3-ni number 6-ko ka·chengna namnika. Indiba iako ka·na skang anga iako remind ka·chengna namnika. Iako squares-rangko man·na jotton ka·bo. Jekai 1-ni square-de 1, 2-ni square-de bata 4, 3-ni square-de iarang helpful ong·gen, maina ta·rake ka·na gita exam-ni somoiongo. 9, inikode 4 square-de 16, 5 square-de 25, 6 square-de 36, 7 square-de 49, 8 square-de 64, 9 square-de bata 81, 10 square-de bata 100, nikode 11 square. Da·o ibabo, ino on·tisa man·diknaba donga, mitamrangde 121, 12 square-de bata 144, 13 square-de bata 169, iarangko man·na jotton ka·bo. 14 square-de bata 196, 15 square-de bata 225, 16 square-de maia 6 ending-de maia 6 ending ong·gen. Unigimin 16 square-de 256, node 17 square-de bata 259, 18 square-de bata uangko anga bang·e mesokangjawa. Na·simang ka·bo ka·naode. 19 square bata anga mesokatjawa. Nikode 20 square bata ukoba anga mesokatjawa. 21 square-koba bata unditana nangchongmota ong·ja. 22 square bata anga mesokatjawa. 23 bata ukoba anga mesokatjawa. 24 ukoba anga mesokatjawa. 25. 25 square-de bata 625. Iarangko angni da·o mesokatgiparangko gisik ra·na gita joton ka·bo. Indiba man·ja ong·ode maidake ka·na nanga? Anga iako, ia example-ko mesokatenga. 24 square-niko man·ja ong·ode indake ka·aibo. 24 into 24. Bata ong·gen? 16, 1 in hand. 8, 4 2s are 8, 1, 9, node 4 2s are 8, nekade 4 4s are 4, 2, 2 4s are 8, 2 2s are 4. Unigimin bata 6 aro 7 aro 5. Unigimin 24 square-de bata 576. Uandake ia gipinrangkoba na·simang ka·na man·gen. Deba anga da·o mesokatjawa. Indakemina da·ode previous page-chi re·angna. Da·ode an·ching number 3-ni 5-ko ka·na, 7th aro 10th-ko ka·na. Mo, indakemina next page-chi re·na gita, altubatna gita anga skanggipa iako gipin page-ona ra·chengna. Iakode changni chang ia page-ona re·bana nangjawa. Add to a new page. Iako move ka·atenga noksikona. Ise dal·atatna. Dakemina anga iako on·tisa arrange ka·atskana. Ia, aro ia sajok. Da·ode number 5-ko ka·chengna da·o. Given number 5. Number 5, mai tan theta by root 3. Solution. Solution da·sion formula-o mesokgimin gita. Tan-ni formula-de mai opposite side by adjacent side. Adjacent side. Unigimin ian given ong·aha. 3, root 3. Inde mamungba dongja ong·ode 1 dongani chanchiaibo. Mamungba denominator-o dongja ong·ode. Unigimin da·ode iako draw ka·bojok. Draw ka·bo. Iade 90 degree ong·na nanggen. Dakemina da·ode ia theta-ni chanchibo, ia angle. Da·ode ini nibo da·o. Opposite side. Opposite side-de mai? Iagipa root 3. Aro adjacent side-de ia. Da·ode an·ching biming donna. A, B, C. Da·ode BC-ko man·kuja an·chingde. Unigimin by Pythagoras theorem. By Pythagoras theorem. Theorem we have. We have, nimna BC square, BC square, AC square plus AB square. Da·ode BC-de mai ong·gen? BC-de mai ong·gen? Root over, ia square-ko remove ka·joko, ia AC-de bata? AC-de root 3. Unigimin root 3 square plus AB-de bata? 1 square. Da·ode root 3 square. Root 3 into root 3-ara bata? 3. Iako root A, je symbol-ba ong·bo, into root A, iade mai ong·gen? A. Iako mai dake man·a? Iako na·simang ma·sia, ia maichim, AM into AN, formula-de maia? AM plus N. Apsan dake da·ode ia root over something. Ikode mai dake sena man·a? A 1 by 2. Da·ode A square, root over A into root over A-ko A 1 by 2 plus 1 by 2 dake sena man·a, man·jawa? Man·gen. Nimo 1, 1 by 2 LCM plus da·ode mai ong·gnok? A 2 by 2-de A-an, uni a·sel sendike man·enga. Aro iaba apsan dake da·ode unigimin 3 plus 1. Da·ode BC-de bata man·gnok? Root 4, iade bata ong·gnok? 2. Da·ode BC-ko man·jok 2. 2 man·ani gimin, da·ode maina find all the trigonometric ratios ine aganenga. Uni gimin, da·ode anga apsan page-on seatna. Jekai da·o sine theta-de mai ong·gen? Anga direct seagenok. Sine theta-de mai? Opposite side-de maia? AC by hypotenuse BC. AC-de bata root 3 aro BC-de 2. Ong·ama ong·jawa? Ong·a. Jekai ia number A ine chanchibo, number B. Number B da·ode cos. Cos theta. Cos theta-ni formula-ra mai? Cos theta-ni formula-de adjacent side-de ia BA, uni gimin 1. Dakemina hypotenuse-de 2. Number C, anga direct ka·ataengjok. Uni gimin tan-de ian on·man·jok. Uni gimin da·ode cosec. Cosec theta mairake ong·genok? Hypotenuse by, cosec theta is mairake? Hypotenuse by opposite. Uni gimin hypotenuse-de bata 2 by root 3. Uni gimin C, D, da·ode sec. Sec theta. Sec theta-ni formula-de mai? Hypotenuse by adjacent. Hypotenuse-de 2, adjacent-de 1. Uni gimin 1-kode sejaoba ong·aigen. C, D, E. Da·ode cot. Cot theta. Cot theta-ni formula-de mai? Adjacent by opposite. Adjacent-de 1 aro opposite-de root 3. Ian ong·aijok. Da·ode badeko ka·gen? 7-kode ka·atjawaha. Ia 10-ko ka·aigen. Ia 10-ko. Cosec theta is equal to root 10. Page 8 ka·atna. 10. Cosec theta is equal to root 10. Solution. Cosec ni formula-de hypotenuse by opposite. Opposite. Da·ode ian given ong·na, root 10, aro mamungba dongja ong·ode 1 dongani chanchiabe. Da·ode anga iano draw ka·atna. Ia 90 degree-ni name salbo. Dakemina ia theta-ni chanchibejok da·ode. Theta. Nibo hypotenuse. Hypotenuse-de, ini hypotenuse-de baia, ia root 10. Aro opposite-de 1. Ong·ama ong·jawa? Ong·a. Da·ode bimung donatna A, B, C. Na·a jegitaba bimung donaibo mamungba ong·jawa. Da·ode by Pythagoras. By Pythagoras theorem. By Pythagoras theorem, we have. We have, da·ode AC square is equal to AB square. Pangnan hypotenuse longest side square equal to the gipin side square, BC square. Da·ode an·ching maiko am·na nangenga, BC-kosa am·na nangenga, iakosa. Da·ode equal to, imply sign. Ia BC-ko by donangenga anga. Aro AC-ko by, aro iako left hand side-china ra·angjok, and AB square. Da·ode BC root over. Ia AC-ni, AC-ara bata root 10, root 10 square minus AB-de bata 1 square. Ian da·sio ka·gimin gita root 10 into root 10 bata 10 minus 1. Da·ode 9. 10 minus 1-de 9. Da·ode 3. Uni gimin BC-kode bata man·jok an·chingde da·ode 3. 3 man·jok, 3. 3 man·jok. Da·ode, an·ching ka·angnajok, da·obatai. Gimik trigonometric ratios-ko ka·angnajok. Skanggipa sine. Number A. Sine theta. Sine theta de maia? Opposite side de bia AB by hypotenuse de AC. Unigimin 1 by root 10. Dake da·ode number B. Number B maiko cos. Cos theta. Cos theta de maia? Cos ni formula de adjacent by hypotenuse. Adjacent de BC aro hypotenuse de AC. Maidake ong·gnok da·ode? 3 by root 10. Number C. Number C de tan. Tan theta. Tan theta de mai opposite de AB by adjacent BC. Unigimin da·ode 1 by 3. C, D. D. D de da·ode cosec de ian on·gimin, unigimin, da·ode cosec sec. Sec theta ni formula de mai hypotenuse by adjacent. Hypotenuse de AC, adjacent de BC. Unigimin AC de root 10, aro BC de 3. Da·ode number E, anga ino seatna. Number E, iade cot, cot theta. Cot theta de maia adjacent by opposite. Adjacent de BC aro opposite de AB. Da·ode BC de bata 3 aro 1 kode serongja. Ian ong·aijok. Hai an·ching gipin page, previous page dona re·angtaina. Iako anga ka·jawaha. Ian apsan apsan dakai na·simang ka·bo. Ka·emingna, ka·na jotton ka·bo, maidakode na expert ong·do. Badita practice ka·a, ugidasa gisikba ra·ninga aro man·aba man·bata. Unigimin, da·ode, previous page, da·ode anga iako 4, 5 aro 7 ko ka·na. 4, 5 aro 7 ko ka·na. An·ching. Unigimin, anga iako cut ka·angenga. 4, 5 aro 7 ko ka·na gita. Add to a new page. Indako da·ode anga iano salataina. Indakemingna da·ode iako last page-china ra·angna. Da·ode ong·ainok. Number 4. Number 4-ko nina. Nibo ia. If sin theta is 3 by 5, find the value of sin theta, cos theta by 2 cot theta. Unigimin da·ode joljol ka·angna. Number 4. Number 4 solution. Sin theta is equal to 3 by 5 is equal to sin ni formula de maia? Opposite by hypotenuse. Hypotenuse. Unigimin, da·ode draw ka·taina an·chingde. Draw ka·taina. Ia theta ine chanchibo. Da·ode opposite side de maia? Ia 3. Aro hypotenuse de badia, ia 5. Da·ode biming donajok, iade 90 degree ha. A, B, C. Da·ode AB ko ka·na nangengjok an·chingde da·obatai. By Pythagoras theorem. By Pythagoras theorem, we have, da·ode AB. Anga direct da·ode ka·aigenok, ia BC, ia AB ko ka·na nangenga jokona. Direct ka·atengjok AB root over BC. Iade hypotenuse, hypotenuse square minus AC. AC. AC, da·ode BC de bata? 5 square minus AC de bata? 3 square. Da·ode bata answer man·genok? 25 minus 9. 25 minus 9, da·ode bata man·enga? 25 minus 9-ara 16 ong·jama? Ong·a. Unigimin 4. Unigimin da·ode an·chingde bata man·engjok? 4. Bata man·engjok? 4. 4 man·jok AB-kode. Da·ode, unigimin da·ode iako am·na nangenga da·ode. Maiko am·na nangenga? To find sin theta cos theta divided by 2 cot theta. Unigimin da·ode iako ka·angna sin. Sin-ni formula-de mai? Opposite by hypotenuse. Unigimin 3 by 5 ong·enga. Dakemina cos-ni formula-ra maia? Adjacent by maia? Adjacent by hypotenuse into 4 by 5. Anga iako tisa kimitatna. Dakemina da·ode equal to 2 cot. Cot-ni formula-de maia? Cot-ni formula-de adjacent by opposite. Adjacent by opposite ong·ode maia? 4 by 3. Da·ode multiply ka·bojok. 3 into 3 bata? 12 by 25 aro iade bata? 8 by 3. Iako arrange ka·bo da·ode. Arrange ka·ode mai? 12 by 25 into ia denominator-de numerator-chi ong·gnok, iade denominator-on donggnok. 8, 3 by 8. Da·ode cancel ka·e nibo. 4 3-sa 12, 4 2-sa 8. Da·ode answer-de bata man·engjok? 9 by 25 2-sa bata? 50. 25 2-sa 50. Ian answer man·jok an·ching da·ode. Da·ode number 5-ko ka·genma? Ia cos ian apsan apsan dakaia, sin ming cos-de apsan apsan dakaia, unigimin ka·jawaha. Ka·aibo an·tangtang concept-ko man·a gita joton ka·bo. Concept-ko man·ode ong·aigen. Da·ode ia 6-ko ka·na. Add to a new page. Da·ode number 6-ko ka·na. Number 6-ode, number 6 solution. Given-de maia? 3 tan theta is equal to 4. Da·ode na·a iako rearrange ka·bo. Tan theta is equal to 4 by, iako uchina ra·angode, right hand side-chi ong·ode 3. Da·ode, iako da·ode ka·tainajok an·chingde. Tan-ni formula-de maia? Tan-ni formula-de maia? Opposite side by adjacent side. Adjacent side. Unigimin da·ode an·chingde draw ka·taigenok. Straight ong·e salbo theta. Unigimin ini opposite-de maia? Ia side aro adjacent ini side-de maia? 3. Da·ode iade 90 degree ABC. Da·ode BC-ko an·chingde am·na nangenga, hypotenuse side-ko. Unigimin by Pythagoras theorem, we have, da·ode BC direct ka·engjok anga da·ode root over, ia square-ko uchina ra·angode root over ong·enggnok, AC square plus BA. AB ineba ong·aigen, anga B-ko seat man·chenga, uni gimin anga BA ine seatjok, mamungba ong·jawa. AC de bata 4 square plus AB de bata 3 square. Da·ode bata 4 square de 16 plus 3 square de 9. Da·ode iako chandimatode bata 25. Aro iako 25, root over 25 de bata 5. Da·ode an·chingde bata man·jok maibakode 5. 5 man·jok. Uni gimin da·oba an·chingde ka·taigenok. Iako ka·na nanggenok. To find bata 4 now. 4 cos theta minus sin theta divided by bata 2 cos theta plus sin theta. Da·ode an·ching nina 4. Aro cos theta-ni, cos theta de bata ong·genok. Cos-ni formula de maia? Cos-ni formula de adjacent by hypotenuse. Uni gimin adjacent de 3, hypotenuse de 5. Minus sin-ni formula de maia? Opposite by hypotenuse. Opposite de 4 aro hypotenuse de 5 divided by 2. Da·ode cos-ni formula de ian da·simang maibajok, anga bye bye seatengjok. Plus sin-ni formula-koba da·o mamung maibajok, 4 by 5. 4 by 5. Da·ode multiply ka·bo, LCM ka·bo, iani LCM de bata 5. Uni gimin 5, aro iade 12, 4 3s are 12 into, ia 5 ara ia 5 LCM bata changnapa changsa, minus 4 into, ia 5 ara ia 5 bata changnapa changsa. Da·ode, da·obatai LCM ra·bojok, 5 ming 5 LCM bata 5 ban. Da·ode 2 into 3, 6 into, ia 5 ara ia 5 bata changnapa changsa, plus 4 into, da·ode ia 5 ara ia 5 bata changnapa changsa. Da·ode bata ong·gnok 12 minus 4 divided by 5, aro iaba bata 6 plus 4 divided by 5. Da·ode arrange ka·jolatnaba man·aigenchim, indiba anga ka·atkujawa. Bata ong·gen 12 minus 4, 8 by 5, 8 by 5, anga ino divide ka·ataina. 6 plus 4, 10 divided by 5. Da·o iako arrange ka·atongode maidake. 8 by 5 into ia denominator-ni numerator-chi sokanggnok, aro ia numerator-de ian ini numerator dongkugnok. Da·ode nibo, 5 ones are 5, 5 ones are 5. Bata 2 fours are 8, 2 fives are 10. Da·ode answer-de bata ong·gnok 4 by 5. 4 by 5 answer man·jok an·chingde. Ian ong·aijok. Da·ode iako ka·na. Iako anga next page-china ra·angna. Next page-china ra·angna, add to new page. Da·ode cot solution, cot theta is equal to 15 by 8. Ini formula-kode na man·aba? Bata. Maidake. Adjacent side by opposite side. Opposite side. Uni gimin da·obatai an·chingde triangle saltaigenok, name triangle-ko salbone. Ia angade 90 degree ong·atgijak dake. Anga namkale salatna. Namkale salatna. Ia da·oba namang man·jajok. Jeba ong·bo. 90 degree. Da·ode theta ia. Mai, nibo. Cot-ni formula-de adjacent. Iani adjacent-de maia, ia theta-ni adjacent-de ia. Unigimin ian 15 ong·genok. Da·ode opposite-de maia 8. Da·ode bimung donbojok. A, B, C. Jegitaba donaba mamungba ong·jawa. Da·ode by Pythagoras theorem, we have da·ode, da·oba hypotenuse-kon ka·na nangenga. Unigimin anga BC sulsul seatna AB square plus AC. Da·ode, an·chingde BC-kosa ka·na nangenga. Unigimin root over ia square-ko remove ka·angkode, uchina ra·angkode AB. AB-de, AB-ara bata 8, 8 square plus 15 square. Da·ode da·sio anga na·simangna aganachim mai dake gisik ra·na gita. Mai dake gisik ra·na gita, bata ong·gen iara. 64 plus iara 15 square-ara bata. 225. Ong·a ong·ja? Ong·a. Indiba man·ja ong·ode, ia multiply ka·bo. 5 5s are 25, 5 1s are 5, 6, 7, 1 5s are 5, aro 1 1s are 1. Da·ode 5, 7 plus 5-de bata 2, aro 1 in hand, 2. Nibo, ong·aba. Da·ode, iako chandimbojok. 64. Bata ong·enga. 9 aro 6 aro 2. Bata 8 aro 2. Ong·a ong·ja? 2, 8, 9. Iani bata maiba ong·enga. 2, 8, 9. 9-de maini? 17 ong·a ong·ja? 17 ong·a ong·ja iani? Nina da·o an·ching. 17-an ong·a, ong·ade. 17 square aro 17 ong·a, ong·ade. Indiba mai dake 289-ko 79 ine ma·sia? Ja, nibo. Ia ending-ko nibo. 289. Ending-ko pangnan nibo, nigi root law-na re·bode. Ia mai number-ni square-ara ending 9? 3-niba 3 square-ba 9, 7 square-ba 9. Ong·a ong·ja? Unigimin da·ode ninajok an·ching. Ninajok, 3-chi nichengna. 3 3s are bata 9-san. Indiba an·ching nangare maia 289-ko. Unigimin unin larger digit-de ia maia 13. Unigimin 3 3s are 9, 3 1s are 3, aro 3 1s are, 1 3s are 3, aro 1, bata 169, dakti chonkuenga. Unigimin da·ode, 7-chi ka·oba ong·jawajok. Unigimin da·ode 7-chin ka·chengna, nina, 7 7s are 49. 49-san ong·enga. Unigimin next digit-de maia 17, niatna, 7 7s are 49, 4 in hand, 7 1s are 7, 8, 9, 10, 11, niode 7, nikode 1, niode 9, niode 8, 2. Nibo, ia ong·a ong·ja? Ong·a. Pangnan ending-ko nibo, ending bata ong·gen. Unigimin iako salda wilatna. Ide extra-sa. Jeba ong·bo. Da·ode man·jok. Da·ode an·ching man·jok maibako BC-ko bata 17. Da·ode iako ka·gnok ne an·chingba ne. Ka·gnok an·ching da·ode ianone anga ka·atna. 2 plus 2 plus 2 sin theta nikode maia 1 minus sin theta nikode maida 1 plus cos theta nikode maia 2 minus 2 cos theta. Da·ode na·a mai dakgipa maibao now, anga ino now seatna. Now, mai dakgipao na·a directly substitute ka·genma? Directly substitute ka·na sikode ka·na man·aigen. Directly substitute ka·na sikja ong·oba ong·aigen. An·ching direct substitute ka·emina i·angaina. Da·ode 2 plus 2, sin-ni formula-de maia? Sin-ni formula-de opposite by hypotenuse. Uni gimin 8 opposite-de hypotenuse-de 17. 17. Anga bracket, square bracket-ko donatna. Uni gimin da·o changsatai 1 minus sin-nide ian da·o mamang sejok 8 by 17. Apsan dake ia cos-ko 1 plus cos-de maia? Adjacent by hypotenuse. Uni gimin 15 adjacent-de, hypotenuse-de 17. Nikode, anga inode square bracket dona, iano bracket dona gita anga plan ka·enga. 2, 2, aro cos theta-ni maibade maia? 15 by 17, da·o mamang iako ka·aha. Uni gimin square bracket-ko ka·jajok. Da·ode ia nibo, ka·boham. Bata ong·eham. LCM ka·bo, 17. 2. Ianode 1 dongani chanchibo, mamungba dongja ong·ode. Da·ode 2 into, ia 1 ara ia 17-o batacha napa? 17-an plus, da·ode iade 2 into 8 bata, 16 into, ia 17 ara ia 17-o batacha napa? Changsa. Uni gimin, ian ong·aijok. Da·ode apsan dake iaba LCM-de 17. Da·ode 1 into, iade 1 dongani chanchibo mamungba dongja ong·ode. 1 aro ia 17-o batacha napa? 17 minus 8 into, ia 17 aro 17-o batacha napa? Changsa. Ong·aijok. Da·ode equal to, oh, ia equal to nakon. Ia dongkuenga, apsan dake ia da·oba 17 LCM. Iani LCM, iani 1 dongani chanchibo, iani LCM-de 17, 1 into 1 ara 17 batacha napa? 17 plus 15 into, ia 17 ara da·oba tai batacha napa? Changsa. Uni gimin, ian ong·aijok. Da·ode, ia apsan dake LCM, inode 1 dongani chanchibo. 17, da·ode 2 into, ia 1 ara ia 17 batacha napa? 17 minus 2 into 15. 2 into 15. Ia chakangbrejaenga, anga on·tisa iako jitatna. Jitatna iako. Da·ode equal to 2 into 17 bata. 2 sevens are 14, aro 2 ones are 2, uni gimin 34 plus 16 divided by 17, aro da·ode mai 17 minus 8, aro iaba 17 donga. Nikode, iako kimatatna on·tisa. Uni gimin da·ode, da·oba tai ia 17. Indiba, iade bata 1 into 17, 17 plus 15 into 1, 15 bracket aro inikode bata. Iade 2 into 17 de bata 34 minus 2 into 15 de bata 30 divided by 17. Da·ode ichi ka·angna equal to 34 plus 16 de bata. 4 plus 6 ra bata. 4 plus 6 de 10, aro 3 plus 1 de 4, aro 1 in hand donga bata. 4, 5 by 17 ong·jok. Da·ode, ide 17 minus 8 re bata. Man·jaode anga indake seatenga. 8 bata. 8 into 2 de bata 16. Ide 17 ong·a. Uni gimin bata 9 ong·gen. 9 by 17. Da·ode 17 plus 15 de bata. 7 plus 5 de bata. 12. 12, 1 in hand, 1 plus 1, 2, 3, divided by 17. Da·ode into bata 34 minus 34 divided by 17. Da·ode mairake ong·gnok. Bye bye donaina. Bye bye donaina iako 50 into 9 divided by 17 into 17. Bye bye donenga. Into, iako da·ode arrange ka·engjok. Arrange ka·aton mairake ong·gen. Ide 17 into 17 divided by 32 into 4. Indake ong·gnok. Da·ode ide gimikan multiplication sera. Uni gimin 17 in 17 cancel. 17 ones are 17, 17 ones are 17. Iano anga 1 1 seatenga. Da·ode 2 twos are 4, 2 ones are, 2 twos are 4, 1 in hand, 2 fives are 20, 2 fives are 10. Da·ode man·ama man·jajok cancel ka·na gita. Nibo iade divisible by 5 san, divisible by 3. Divisible by 3 ma, aha. Divisible by 3 ma, aha, man·jajok. Uni gimin, da·ode 25 into 9 ara bata ong·gen. 25 into 9 ara bata ong·gen, ha? 25 into 9. 9 fives are 45. 9 twos are 18 bata. 18 plus 4 de bata. 22. Uni gimin, da·ode 22 man·jok. 22 divided by 32 into 2 re bata ong·a. 2 twos are 4. Iasani 2 2 fives. Da·ode 2 twos are 4, 2 threes are 6. Ian answer man·jok. Answer. Da·ode iako man·aha. Directly ichi re·angna ha. Da·ode iakoba number 7-koba ka·aha.